Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih longx nyei fai? Yie mbuo se longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh ginv Gi^nde^on daaih zoux gong. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Domh Jien 6 zaang 1 taux 40 yiemc. Domh Jien 6 zaang 1 taux 40 yiemc liuz, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic, Ziouv ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev 7 hnyangx. Mi^ndien Mienh gauh henv I^saa^laa^en Mienh. Laaix Mi^ndien Mienh zeix I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh yiem mbong zoux dorngx bingx. Ninh mbuo yiem mbaengx-ngaamh mbaengx-kuotv yaac zoux weih wuonv nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh haaix zanc zuangx ga'naaiv, Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh caux yiem dong bung nyei mienh caangv bieqc daaih mborqv ninh mbuo. Wuov deix mienh liepc ciangv wuov ndeic ziouc zoux waaic gaeng-zuangx mingh taux Gaasaa Zingh. Ninh mbuo maiv liouh yietc nyungc bun I^saa^laa^en Mienh nyanc. Ba'gi yungh, ngongh caux lorh zungv maiv liouh aqv. Naaiv deix mienh dorh jienv saeng-kuv caux ndopv-liuh daaih hnangv yietc guanh yietc guanh jomc-nyeic nor. Mienh caux lorh torh camv haic, zungv saauv maiv zienx. Ninh mbuo bieqc daaih hnangv naaiv nor zoux waaic deic-bung. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh zoux nyei jauv jomc duqv kouv haic. Ninh mbuo ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. I^saa^laa^en Mienh laaix Mi^ndien Mienh tov Ziouv tengx wuov zanc, Ziouv ziouc paaiv dauh douc waac mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Douc waac mienh gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie dorh meih mbuo yiem I^yipv, dongh meih mbuo zuqc zoux nouh nyei deic-bung cuotv daaih. Yie njoux meih mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev caux zeix meih mbuo yietc zungv mienh nyei buoz-ndiev. Yie zunc ninh mbuo yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx cuotv naaiv norm deic-bung, yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie gorngv mbuox meih mbuo, yie Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yiem jienv Aa^mo^lai Mienh nyei deic-bung maiv dungx zaangc ninh mbuo nyei zienh. Mv baac meih mbuo maiv muangx yie nyei waac. Nqa'haav Ziouv nyei fin-mienh mingh zueiz jienv O^faa^laa Laangz, zueiz jienv Aa^mbi^ye^se nyei zeiv-fun, Yo^aatc nyei mba'ong zueiz ndiangx ga'ndiev. Wuov zanc Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, yiem nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh mborqv mbiauh witv weic bingx maiv bun Mi^ndien Mienh buatc. Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih bun Gi^nde^on Mienh buatc wuov zanc, fin-mienh gorngv, Daamv hlo nyei jun-zeiv mienh aah! Ziouv caux meih yiem. Gi^nde^on dau ninh, Domh Gorx aac, se gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, yie mbuo weic haaix diuc buangh naaiv deix yietc zungv sic? Yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo, Ziouv dorh yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Wuov nyungc ninh zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic jiex haaix mi'aqv. Ih zanc Ziouv guangc yie mbuo, bun yie mbuo yiem Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Ziouv huin nzuonx daaih mangc Gi^nde^on aengx gorngv mbuox ninh, Oix zuqc longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. Yie paaiv meih mingh maiv zeiz? Gi^nde^on gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie hnangv haaix nor haih njoux I^saa^laa^en Mienh? Yiem Maa^natv^se Fingx yie nyei die nyei douh zong se gauh faix jiex. Yiem yie nyei biauv zong mienh yie zoux gauh faix jiex wuov dauh. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie zungv oix caux meih yiem. Meih ziouc mborqv hingh Mi^ndien Mienh ndongc mborqv nduqc laanh mienh hnangv. Gi^nde^on dau, Se gorngv yie horpc meih nyei hnyouv nor, tov bun yie buatc norm jangx-hoc, yie ziouc hiuv duqv se dongh Ziouv caux yie gorngv waac. Tov meih maiv dungx gaengh mingh haaix. Zuov yie aengx daaih lorz meih, aengx dorh yie fongc horc nyei ga'naaiv daaih an meih nyei nza'hmien. Ziouv nyei fin-mienh gorngv, Yie laengz yiem naaiv zuov meih daaih taux. Gi^nde^on ziouc nzuonx biauv mingh liuc leiz dauh yungh dorn, yaac longc yietc tong mbuonv zoux maiv an bingv nyei njuov. Ninh zorqv yungh orv an jienv jei, oix torngv dapv jienv caeng ziouc dorh mingh yiem mba'ong zueih ndiangx ga'ndiev, an jienv fongc horc bun Ziouv nyei fin-mienh. Tin-Hungh nyei fin-mienh gorngv mbuox ninh, Zorqv orv caux maiv an bingv nyei njuov daaih an jienv naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Zorqv oix torngv dox jienv. Gi^nde^on ziouc ei jienv zoux. Ziouv nyei fin-mienh ziouc longc dongh ninh nanv jienv wuov diuh biaav nyei dueiv mueiz coqv zuqc wuov deix orv caux maiv an bingv nyei njuov, ziouc maaih douz yiem wuov la'bieiv njopc cuotv daaih buov wuov deix orv caux wuov deix njuov qui nzengc. Ziang naaic maiv buatc Ziouv nyei fin-mienh mi'aqv. Gi^nde^on zieqv duqv za'gengh benx Ziouv nyei fin-mienh. Ninh ziouc gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aah! Kouv aqv loh! Yie hmien doix hmien duqv buatc liuz Ziouv nyei fin-mienh aqv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Baengh orn aqv oc. Maiv dungx gamh nziex. Meih maiv zuqc daic. Gi^nde^on ziouc yiem wuov weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh, yaac cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Ziouv Se Baengh Orn. Wuov norm ziec-dorngh corc yiem Aa^mbi^ye^se Mienh nyei O^faa^laa Zingh taux ih jaax hnoi. Dongh naaic muonz Ziouv gorngv mbuox Gi^nde^on, Zorqv meih nyei die nyei da'nyeic wuov dauh ngongh gouv, dongh duqv 7 hnyangx wuov dauh, oix zuqc caeqv nzengc meih nyei die weic Mbaa^an zienh ceix nyei ziec-dorngh, yaac goix nzengc ga'hlen Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Meih oix zuqc yiem naaiv norm wuonv nyei dorngx gu'nguaaic weic Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, longc la'bieiv ceix norm ziec-dorngh sung nyei, yaac longc meih goix daaih nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx zoux zaangh. Zorqv wuov dauh da'nyeic dauh ngongh gouv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Gi^nde^on ziouc dorh 10 dauh ninh nyei bou ei Ziouv mbuox nyei waac zoux. Lungh hnoi zanc ninh maiv gaamv zoux, weic zuqc ninh gamh nziex biauv zong mienh caux wuov norm zingh nyei mienh. Ninh ziouc lungh muonz zanc zoux. Da'nyeic ndorm wuov norm zingh nyei mienh jiez sin daaih nziouv nyei, buatc Mbaa^an zienh nyei ziec-dorngh zuqc caeqv njiec. Ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx yaac zuqc goix nzengc. Maaih da'nyeic wuov dauh ngongh gouv yiem siang-ceix daaih nyei ziec-dorngh gu'nguaaic ziec jienv aqv. Ninh mbuo ziouc laanh naaic laanh, Naaiv haaix dauh zoux? Ninh mbuo zaah naaic zaah cuotv daaih gorngv, Yo^aatc nyei dorn, Gi^nde^on, zoux. Zingh nyei mienh doix Yo^aatc gorngv, Zorqv meih nyei dorn cuotv daaih bun yie mbuo daix aqv. Weic zuqc ninh caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh yaac goix ziec-dorngh ga'hlen nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Mv baac Yo^aatc dau gox ninh nyei dorn wuov deix mienh, Meih mbuo tengx Mbaa^an nzaeng fai? Oix zoux sic div ninh fai? Haaix dauh tengx Mbaa^an nzaeng nor, maiv gaengh taux lungh ndorm wuov dauh zungv zuqc daix daic. Se gorngv Mbaa^an za'gengh zoux zienh nor, maaih mienh caeqv ninh nyei ziec-dorngh sueih ninh weic ninh ganh nzaeng. Weic naaiv wuov hnoi ninh mbuo tengx Gi^nde^on cuotv mbuox heuc Ye^lupv^mbaa^an, eix leiz se bun Mbaa^an weic ninh ganh nzaeng, weic zuqc Gi^nde^on caeqv Mbaa^an nyei ziec-dorngh. Wuov zanc Mi^ndien Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh yietc zungv caux dong bung nyei mienh gapv zunv jiex Jor^ndaen Ndaaih liepc ciangv yiem Yitv^le^en Horngz. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc njiec daaih yiem Gi^nde^on. Gi^nde^on ziouc biomv jorng heuc Aa^mbi^ye^se Mienh daaih zunv gan ninh mingh. Ninh paaiv mienh mingh gormx heuc Maa^natv^se, heuc ninh mbuo daaih gan ninh mingh. Ninh aengx bun mienh mingh mbuox Aa^se Mienh, Se^mbu^lun Mienh caux Napv^taa^li Mienh. Wuov deix yaac daaih caux Gi^nde^on mbuo gapv zunv doic. Gi^nde^on gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv meih longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor, wuov nyungc yie zorqv ba'gi yungh biei an jienv mborqv mbiauh ciangv. Se gorngv kungx bun mbiungc-suiv pinx ba'gi yungh nyei biei ndorn hnangv, huing gormx ba'gi yungh biei ga'hlen nyei ndau nqaai, yie ziouc hiuv duqv meih za'gengh oix longc yie nyei buoz njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv meih gorngv nor, yaac za'gengh hnangv wuov nor. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Gi^nde^on zorqv ba'gi yungh biei daaih nanv, nanv duqv yietc nzormc mbiungc-suiv. Gi^nde^on ziouc gorngv mbuox Tin-Hungh, Tov maiv dungx qiex jiez yie, aengx bun yie seix nzunc hnangv. Tov bun yie longc naaiv deix ba'gi yungh biei aengx seix nzunc. Naaiv nzunc tov bun ba'gi yungh biei nqaai, mv baac huing gormx ga'hlen bun mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. Wuov muonz Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux. Kungx ba'gi yungh biei mborngx nqaai nyei, mv baac huing gormx nyei ndau mbiungc-suiv pinx ndorn nzengc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih mbuo ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux jiu-baang nyei mienh gox fai dorh jiu-baang nyei mienh fai benx pou-tong Giduc mienh, mbuo maaih ziex nzunc dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, haih hnangv gaax Tin-Hungh maiv mangc mbuo, mbuo daux gaux Tin-Hungh yaac maiv dau mbuo nyei daux gaux waac aqv nor. Laaic duqv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, maiv dau mbuo nyei daux gaux waac aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaiv nor hnamv, mbuo hnangv naaiv nor laaic nor, mbuo hnamv dorngc, mbuo yaac laaic dorngc aqv. Maaih deix mbuo yaac oix zuqc zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh nyei buonc. Dongh Gi^nde^on nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh zuqc Mi^ndien Mienh zeix ninh mbuo kouv, hoic ninh mbuo kouv, se laaix ninh mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv kaux Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maaih deix ziangh hoc meih duqv samx mbuo yungz nyei jai nyei fai? Mbuo nyei jai-nyeiz buoqc ninh nyei dorn zunx daaih faix nyei. Lungh ndorm nziouv nyei jai-nyeiz dorh jienv ninh nyei jai-dorn jiex mingh jiex daaih nyei mbuonc ga'naaiv bun ninh nyei jai-dorn nyanc. Jai-dorn faix nyei ziangh hoc ga'naaiv hungh hec ngaatc ninh, m'lomh yaac hungh hec ngaatc, juv yaac hungh hec ngaatc, domh jaangv yaac hungh hec ngaatc, aengx maaih naang maaih ziex nyungc yaac hungh hec ngaatc jai-dorn. Hnangv naaiv haaix zanc jai-nyeiz yaac hnangv naaiv heuc. Ninh heuc jienv maiv bun ninh nyei jai-dorn mingh nzaanx, maiv bun ninh nyei jai-dorn mingh go nza'hec ga'naaiv haih ngaatc. Mv baac maaih deix mbuo nyei jai buoqc duqv hietc nduoh norm jai-dorn, mv baac nqa'haav yungz hlo daaih aengx maaih biaa juqv norm hnangv. Se laaix maaih deix jai-dorn norm hoz maiv muangx ninh nyei maa heuc ninh mbuo, maiv muangx ninh nyei maa gorngv, ninh mbuo mingh lengh mingh pien ziouc zuqc hieh ga'naaiv ngaatc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh daaih hnangv naaic nor, Tin-Hungh jiex ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo, hatc ziangx ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac ninh mbuo ganh norm hoz ninh mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, maiv bun Tin-Hungh goux ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv mingh dorngc jauv leih Tin-Hungh go. Tin-Hungh yaac maiv aapv ninh mbuo sueih ninh mbuo nyei eix zoux. Se laaix ninh mbuo ganh ngaengc jienv maiv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc maiv ziux goux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zuqc ganh fingx mienh daaih hoic ninh mbuo, gunv ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih ziex nzunc mbuo yaac hnangv nor nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih, yie yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei nza'hmien, meih yaac oix zuqc zaah meih ganh nyei nza'hmien. Se gorngv doix zuqc mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei en taux mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv mbuo, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh se maiv zeiz gorngv mbuo maiv zuqc butv baengc, mbuo maiv maaih baamh gen nyei jauv hoic mbuo, se maiv zeiz hnangv naaic. Eix leiz se mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac haih zuqc baamh gen nyei jauv hoic mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac haih maaih baengc hoic mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac buangh baengc, mbuo yaac buangh kouv naanc nyei nor, mbuo mv baac corc maaih njien-youh maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin zaangc maaih ziex nyungc hoic mbuo, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh. Gauh jienv jiex, gauh zinh jiex se dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo buangh kouv buangh nyauv nyei sic daaih, mbuo ziouc maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, maiv maaih dorngx kaux. Mv baac mbuo haaix zanc yaac jangx jienv oc. Tin-Hungh se dongh hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh korv-lienh mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh oix tengx mbuo, oix ziux goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh. M'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc maiv goux ninh mbuo. Ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx daaih tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc aengx dau I^saa^laa^en Mienh nyei waac, aengx paaiv dauh bieiv daaih njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Se gorngv doix zuqc mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv nor, mbuo yaac ngaengc jienv maiv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc nor, Tin-Hungh ziouc sueih mbuo, maiv corc mbuo, maiv goux mbuo aqv. Mv baac haaix zanc mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo ndortv naanc kouv maiv lamh kaux dorngx, mbuo ziouc nyiemc mbuo nyei zuiz tov Tin-Hungh tengx mbuo nor, Tin-Hungh zungv aengx a'hneiv nyei zipv mbuo nzuonx aengx ziux goux mbuo. M'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo zuqc kouv zuqc ndortv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv lamh kaux. Ninh mbuo ziouc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun Gi^nde^on daaih njoux ninh mbuo wuov nor. Doix zuiz domh qaqv, doix domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Doix zuiz domh qaqv, doix domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Domh dorngx oix zuqc tuix mingh, domh zorngh mangc oix zuqc tuix mingh, domh zorngh oix zuqc tuix mingh, weic taux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Domh zorngh oix zuqc tuix mingh, domh zorngh oix zuqc tuix mingh, domh zorngh oix zuqc tuix mingh, weic kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mbuo yaac jangx taux Gi^nde^on benx yietc dauh kuv mienh. Ninh yaac daamv hlo nyei. Maaih I^saa^laa^en Mienh camv nyei zungv oix zuqc biaux faaux mbong, biaux mingh yiem mbaengx-ngaamh, biaux mingh yiem mbaengx-kuotv bingx Mi^ndien Janx. Mv baac ei mbuo bieqc hnyouv nor, ninh maiv biaux, ninh yiem wuov laangz nyei. Ninh mingh bingx jienv zoux ninh nyei gong yiem ninh nyei ndeic hnangv. Tin-Hungh hiuv duqv Gi^nde^on benx haaix nyungc mienh. Ninh buatc Gi^nde^on nyei beih zaangc yaac hiuv duqv Gi^nde^on nyei hnyouv hnangv haaix nor. Weic naaiv Tin-Hungh ziouc mingh buangh ninh, paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox ninh, Daamv hlo nyei jun-zeiv mienh aac, Ziouv caux meih yiem. Gi^nde^on ziouc dau gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem nor, yie mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc buangh naaiv deix ziex nyungc kouv naanc? Gi^nde^on aengx gorngv jienv mingh, Yie mbuo nyei ong-taaix gorngv Tin-Hungh zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei sic ih zanc jiex haaix mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh paaiv ninh mingh njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Gi^nde^on ziouc gorngv, Yie nyei fingx Maa^natv^se, yie nyei die nyei douh zong se dongh gauh faix jiex wuov fingx. Yiem yie nyei biauv zong mienh yie dongh gauh faix jiex wuov dauh. Yie hnangv haaix nor haih njoux I^saa^laa^en Mienh? Mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, Gi^nde^on ninh maiv zeiz ceng-hlo nyei mienh, ninh maiv zeiz zoux maux nyei mienh. Ninh hiuv duqv ninh nyei die nyei douh zong se dongh faix jiex wuov fingx. Ninh yaac hiuv duqv, ninh yaac nyiemc gorngv yiem ninh nyei biauv zong mienh ninh dongh gauh faix jiex wuov dauh. Mv baac Ziouv nyei fin-mienh gorngv mbuox ninh, Meih longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh. Yie oix caux meih yiem. Meih ziouc mborqv hingh Mi^ndien Mienh hnangv mborqv hingh yietc dauh mienh hnangv wuov nor. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac maiv horpc zuqc ceng-hlo, mbuo yaac maiv horpc zuqc zoux maux. Yiem maanc sic mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc haih longc mbuo zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh ziouc haih longc mbuo fu-sux ninh, hnangv Tin-Hungh longc Gi^nde^on wuov nor. Maiv gunv mbuo zoux nyei gong maiv hnangv Gi^nde^on wuov nor mingh mborqv hingh yietc fingx mienh, mv baac da'faanh mbuo muangx Ziouv nyei waac dorh mbuo nor, Tin-Hungh ziouc haih longc mbuo zoux ninh nyei gong aqv. Mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong naaic se maiv gunv gong hlo fai gong faix. Da'faanh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux ninh nyei gong nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zungv za'gengh jaaix haic, ziqc zinh haic aqv. Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac gorngv mbuox Gi^nde^on, Meih oix zuqc longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh nyei fin-mienh maiv zeiz mbuox Gi^nde^on gorngv, Meih faix haic, meih maiv maaih qaqv, meih oix zuqc mingh lorz mienh hlo henv nyei wuov nyungc daaih tengx meih mborqv Mi^ndien Mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv norm dorngx yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Maaih deix Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong, mv baac mbuo kungx lorz jauv jaiv sin, mbuo kungx lorz jauv gorngv mbuo maiv haih hnangv. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong nyei ziangh hoc, maaih deix dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv yangh Ging-Sou daaih. Maaih deix dongh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv yangh daux gaux nyei jauv daaih. Maaih deix se Tin-Hungh bun mbuo nyei fin-saeng paaiv mbuo. Maaih deix se Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox paaiv mbuo. Maaih deix Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang dorc yietc zungv juangc jienv ginv mbuo zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh ginv mbuo zoux ninh nyei gong, Tin-Hungh yaac maiv heuc mbuo oix zuqc mingh hoqc 4 hnyangx Ging-Sou liuz cingx daaih nzuonx daaih zoux ninh nyei gong. Gauh camv jiex Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong nyei ziangh hoc, se dongh mbuo haih mbu'ziex, mbuo ziouc longc mbu'wuov zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Se gorngv mbuo duqv mingh doqc liuz Ging-Sou za'gengh longx haic, naaiv tengx mbuo gauh maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac jangx duqv Tin-Hungh nyei fin-mienh gorngv mbuox Gi^nde^on, Meih longc meih maaih nyei qaqv mingh njoux I^saa^laa^en Mienh oc. Hnangv naaiv maaih ziex nzunc Tin-Hungh yaac oix gorngv, Meih longc meih maaih nyei cong-mengh zoux yie nyei gong fu-sux yie oc. Eix leiz se meih hiuv duqv mbu'ziex meih longc mbu'wuov zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh ziouc jaa cong-mengh bun mbuo camv jienv mingh aqv. Hnangv naaiv jangx jienv oc. Doix zuqc jiu-baang heuc meih tengx njaaux leiz-baaix horqc, meih maiv dungx ngaengc hoqc zoux. Doix zuqc jiu-baang heuc meih tengx dorh nzung, meih maiv dungx ngaengc meih hoqc zoux. Doix zuqc jiu-baang heuc meih dorh singx hnaangx, meih maiv dungx ngaengc meih oix zuqc hoqc zoux. Se gorngv doix zuqc meih nyei jiu-baang heuc meih zoux Tin-Hungh nyei gong, meih yaac ngaengc jienv maiv zoux. Wuov nyungc se gorngv doix zuqc Tin-Hungh paaiv meih bun meih hiuv duqv aqv, meih mv baac ngaengc Tin-Hungh naaic, meih haiz horpc hnyouv nyei fai? Meih hnamv daaih Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Meih hnamv daaih buangv Tin-Hungh nyei eix nyei fai? Cingx jaang mbuo gorngv taux jai-nyeiz kokv ninh nyei jai-dorn, mbuox ninh nyei jai-dorn maiv dungx mingh lengh. Ninh nyei jai-dorn oix zuqc muangx ninh nyei waac cingx daaih duqv longx. Se gorngv jai-dorn maiv muangx waac mingh lengh nor, ninh haih buangh ciouv nyei sic hoic ninh nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo yaac maiv muangx ninh nyei waac, maiv zoux ninh nyei gong nor, naaiv benx mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo doix-dekc Tin-Hungh nor, mbuo yaac haih buangh nyauv nyei sic daaih hoic mbuo nyei. Aengx jiex mingh, Gi^nde^on yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fin-mienh paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh oix hiuv duqv dingc, ninh ziouc tov wuov dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh zuov jienv ninh. Ninh aengx mingh lorz ga'naaiv daaih ziec bun Tin-Hungh. Fin-mienh yaac laengz zuov jienv. Ninh mingh lorz duqv ga'naaiv daaih, ninh an jienv wuov la'bieiv gu'nguaaic. Wuov dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac zorqv ninh nyei biaav nuqv bun douz zieqc nzengc ninh nyei fongc horc ga'naaiv. Naaiv bun cing gorngv za'gengh zeiz nyei, Tin-Hungh za'gengh paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mv baac ninh corc maiv dingc hnyouv. Ninh aengx tov Tin-Hungh bun ninh zoux i nyungc jauv. Se gorngv Tin-Hungh za'gengh ei jienv ninh tov nyei waac zoux nor, ninh ziouc hiuv duqv zien, hiuv duqv dingc gorngv za'gengh zien Tin-Hungh paaiv ninh zoux ninh nyei gong aqv. Gi^nde^on mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, hnangv naaiv yie oix zorqv ba'gi yungh biei daaih an jienv wuov ndau-mbung. Ih muonz tov meih bun wuov ba'gi yungh biei ndorn hnangv, maiv dungx bun ndau ndorn. Se gorngv za'gengh buatc hnangv naaiv nor, yie ziouc hiuv duqv dingc meih paaiv yie aqv. Gi^nde^on hnangv naaic zoux, njang ndorm za'gengh buatc ninh nyei ba'gi yungh biei ndorn hnangv, dongh huing nzuonx ba'gi yungh biei wuov deix ndau mborngx nqaai nyei. Gi^nde^on aengx tov nzunc Tin-Hungh gorngv, Tov maiv dungx qiex jiez, tov bun yie aengx zoux nzunc. Naaiv nzunc tov meih bun naaiv deix ba'gi yungh biei nqaai nyei, mv baac dongh bun huing gormx naaiv ba'gi yungh biei wuov deix dorngx ndorn nzengc mingh. Njang ndorm ninh mingh zaah mangc za'gengh buatc hnangv ninh gorngv wuov nor. Weic naaiv Gi^nde^on ziouc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh oix longc Gi^nde^on njoux ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih ni? Se gorngv Tin-Hungh paaiv meih zoux ninh nyei gong fai meih haiz jiu-baang doic paaiv meih zoux ninh nyei gong nor, meih oix zuotc jienv Gi^nde^on nyei nyungc zoux ziangx duqv i nzunc liuz meih cingx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong fai? Mienh muoz-doic aac, maiv zuqc hnangv naaic lorqc. Se gorngv meih yaac hnangv naaic nor zuov, yie yaac hnangv naaic nor zuov nor, yiem mbuo nyei seix zeiv nzauh heix mbuo maiv maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, Gi^nde^on nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou mbuox ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo maaih Ging-Sou, mbuo zungv hnoi-hnoi duqv haiz jienv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Maaih deix mbuo ganh doqc Ging-Sou yaac duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Maaih camv nyei mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong se dongh haaix nyungc nyei. Maaih deix mbuo yaac hiuv duqv gorngv, dongh jiu-baang doic mienh paaiv mbuo, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh paaiv yangh ninh mbuo daaih. Mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox paaiv mbuo, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo yangh ninh mbuo daaih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh meih mbuo yaac haiz meih mbuo ganh faix nyei, haiz meih mbuo ganh maiv maaih qaqv, maiv maaih banh zeic. Yie ganh ziex nzunc yie yaac haiz hnangv naaic nor, haiz mbuo ganh faix, haiz mbuo ganh maiv maaih qaqv, mbuo maiv maaih cong-mengh, mbuo maiv maaih banh zeic. Mv baac Tin-Hungh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong, ninh maiv paaiv mbuo zoux dongh mbuo maiv haih zoux nyei gong. Mv baac ninh paaiv mbuo zoux se dongh mbuo haih mbu'ziex mbuo zoux mbu'wuov hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih jorm hnyouv. Da'faanh mbuo nyei jiu-baang doic paaiv mbuo zoux nyei gong nor, mbuo maiv dungx ngaengc bun Tin-Hungh longc mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh caux meih mbuo dauh dauh yiem yaac ceix fuqv bun meih mbuo. Jiez sin Tin-Hungh nyei mienh, jiez sin baaux nzung ceng-ceng mbuo wuov dauh Ziouv. A'hneiv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh.